Tere tulemast, kallid sõnnid! Siin on teie oktoobrikuu esimese poole ülevaade. Sõnnidel on selle kuu peamiseks märgusõnaks minema kõndimine, eemaldumine, mahajätmine, mahajäetuks saamine. Ja neile, kes on juba selle üle elanud ja kogenud, neil tekib siis uus nii-öelda võimalus, uus algus, uue lootuse näol. Hästi emotsioonide rikas kuu. Palju valikuid nii-öelda suhete kui ka enese käitumise osas on seisab ees selle kuu esimesel poolel. Nagu ma ütlesin, kellel juba on sellised maha jäätmised ja jäätused selja taga pigem tekib võimalus uuele suhtele, uuele armastusele, uuele nii-öelda lootuskiirele tunneli lõpus hakkab nägema valgust. Kellel on aga just nagu õnnelik suhe, mitte just nagu vaid ongi õnnelik suhe, siis teil tasub mõelda, kui palju te panustate sellesse, kui palju te lasete asjadel minna, kui palju te poolele teele vastu tulete teisele suhtes olevale poolele. Kas kõik on just nagu tasakaalus ja õiglane või ootate te enda suunas rohkemat või enamat, kui te ise vastu annate või tunnete, et teie annate rohkem kui teine pool teile just nagu annab, siis sellised asju ei tasu enda sees hoida välja, ütlemata jätta. Probleeme tuleb lahendada jooksvalt, ilma et neid kogutaks ja siis lastakse kuskil korraga välja või visatakse korraga lauale ja seda kõike ei suuda keegi korraga ära süüa nii-öelda. Et valikud, kuidas edasi siit on teie enda teha. Hästi palju on praegu teie enda kätes ja kui te lasete emotsioonidel praegu ennast juhtida selle asemel, et mõelda, siis võite te oma valguse sealt tunneli lõpust täiesti ära kaotada ja tükiks ajaks ennast nii-öelda pimedasse ekslema jätta. Ehk et rahulikult, ilma et asjad käest ära läheksid, peaksite te see kuu kõiki suhtlusi ja suhteid võtma ja nendesse suhtuma ja samamoodi endiselt, kuidas te ise, mida te ise vastu pakute. Nii-öelda analüüs oleks hea teha praegusel hetkel. Ja kahjuks pean ütlema, et nii mõnelgi sõnnil sel kuul võib juhtuda, et suhe laguneb. Olgu siis ükskõik kumb pool selle algatajaks või minejaks nii öelda on või mingi lagunemise algus saab siis sel kuul alguse. Ja arvestades asjaolusid, väike protsent on võimalus seda päästa, aga
jõuamegi tagasi jälle selle juurde, mida ma ennem rääkisin, et tuleb suhelda, tuleb ennast analüüsida ausalt ja sellisel juhul on võimalik need nii-öelda kastanid veel tulest välja tuua. Vastasel juhul tuleb kahjuks tõdeda, et osadel asjadel tuleb lihtsalt minna lasta. Aitäh ja olge hoitud!